Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaanut aallartippoq. Tassani unammipput GSS aamma Norsaq HC. GSS 17-eraarluni siuaqqavoq, Norsaq HC arfineq-pingasoriartoq. Immikkoortoq siullermik GSS-ermiuni isertitsinerpaasimavoq Nuka Hallmann arfineq-pingasoriarsimagami. Taava Emil Rosing aamma Lars Ole Lyberth tamarmik pingasut. Inuk Olsen, Karl Frederik Frederiksen aamma Danny Brandt tamarmik ataaseq. Norsaq HC maannakkumut arfineq-pingasoriarsimavoq. Tassani isertitsinerpaajusimavoq nummer 33, Inuup Ostermann Søholm sisamaraarsimasoq. Aqqalu Sandgreen marloraarsimavoq. Mikkel Ostermann kiisalu David Brandt tamarmik ataaseraarlutik. Hans Peter, unamminerup immikkoortuani aappaani qanoq ingerlanissaat pissanganarpoq, Norsakkormiit arlaatigut immikkut iliuuseqassanersut angummanniarsarilitik. Tassa aallartilluarput massakkut assersuinerminni iluatsitsillutik, tassa massakkut taamaaginnarunik taavalu saassussinertik iluatsittuugunikku taava angummakkaluttuinnassagaluarput. Oqaasissutigilaarlugu massakkut takusinnaagatsigu, soorlu unamminerup immikkoortua siulleq tut allaqqasutut ikkami takusinnaasassinni isiginnaartut, taamaanngilaq, unamminerup immikkoortua aappaa ingerlapparput. Tassa aatsaannguartulli immaqa oqaraanni unamminerup immikkoortua siullermi Nuka Hallmanni assut arsarluarpoq isertitsisaqattaarnermini assersuinerminnilu iluatsitsisarluni, taamaammat aatsaannguaq isertitsinera takugaanni assersorneqarpiarani, attorneqarpiarani iluatsippaa. Tamakkua annikillisariaqarput Norsarmiut iluatsitsissagunik qanilligaluttuinnassagunikku. Taannalu pisariaqarpoq pissutigalugu unamminut imminnut ajugaasaqattaatilissagaluarpata målit nikingassutaasut apeqqutaaleratarsinnaagamik. Taava apeqqutaavallaarani immaqa uani ajorsarneq kisianni målinik qanoq amerlatigisunik ajorsarneq. Taamaammat uani Norsarmiunut pingaarutilerujussuuvoq unammeqataaneroqqilissalluni, qaninnerulissallugit, qanillattornerulissallugit. Taamaalillutik Norsarmiut iluatsinniartik, iluatsinniarsarisartik iluatsinngitsoorpaat saassussinerminni, sivisunerulaaraluarpoq saassussinerat. Suu, tassa Norsarmiit silataaninngaanniit isertitseriartarnut iluatsitsiffiorpiarneq ajoramikkit. Pikkoriffigisaraluarpaat aamma isuanut iluatsinniassallugu. Immaqa taakkua iluatsinniarluaannarinikkit iluatsinnerusumik ingerlasinnaaruttorlutik. Tassami asserneqartuaannaramik, asserneqaannaavikkami. Asserneqanngikkaangamillu assersuisuninngaanniit taava målmandiata iluatsittarlugu. Taamaammat sinaatungaaninngaanniit immaqa periarfissaqarlutik. Uaillu GSS-ermiut periarfissarsiortut avataaninngaanniit iluatsinngikkaat Norsarmiut qanillattoqqinnissaminnut periarfissaqarput saassussinerat apeqqutaalluni sukkasuumik saassussipput annaalluguli annaangajappaat, tassa GSS-ermiut arsartuisa ilaat isikkamini attorsimammagu arsaq 3 meteri Norsamut. Taamaalilluni naqqaninngaanniit periarfissarsiortussanngorlutik. Isumaqatigiissutit aallartippaat saamiatungaaninngaanniit. Avataaninngaanniit iluatsinnagu. Iluatsingajavikkaluarpaat. Målmand anginerinngikkaluarpaa. GSS-ermiut sukkasuumik saassussinatik eqqissivillutik periarfissatik sanarfillugit aallartippaat. Taamaalilluni qularnanngitsumik saamiatungaaninngaanniit talerpiatungaanut saassussisussanngorlutik periarfissarsiorput massakkut talerpiatungaani. Forsvari assersuinertik iluatsikkaat Norsarmiut sukkasuumik saassussipput. Arsarli annaallugu. Tassa kisimiilluni pigaluarpoq. Taava tungaanilli GSS-ermiut aamma målmandip annaalluataavillugu Norsarmiut periarfissaqartut asserluarneqarput. Norsarmiut una nummer 10 Nuka tungaannaani ingerlagami. Immaqa sangujallalaarsimasuugut ila inissamut ulikkaaraluarpoq. Iluatsinnerisimasinnaagaluarpaa immaqa straffiliortitsilluniluunniit. Toqqaannaq ingerlaffigisoorami. Periarfissarsiornertik aallartippaat saamiatungaaninngaanniit ingerlallugu avataaninngaanniit målmandillu annaallugu kisianni Norsarmiut tigummiinnassavaat. Baanip arsaaffiusup avataanut pinera pissutigalugu. Målmandip kingulliulluni attoraluarpagu. Målillu tunuanut pigaluarpoq tassa GSS-imiut tigussagaluarpaat. Saassussinertik talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut. Stregit tassa sinaaniittut marlunngorteqqavaat imaappoq periarfissaqarnerugaluarpoq tunniussinissaminnut aamma iluatsinnagu GSS-ermiut periarfissillugit saassunnissaat. Imaattoq målinik aqqanilinnik siuarput nitteneraarlutik Norsarmiut arfineq-pingasoraarput. Tassa iluatsinngilaartarneri taakku annikikkaluarput kisianni aamma sunniutilerujussuupput malinnaaniarsarinermut imaluunniit qanillattornissaminnut. Tassa assammik arsarnermut unamminermut tamarmik sukkasoorujussuarmik ingerlasarami taamaattoq iluatsitsinngilaaraanni illuatungaani målimik taarserneqartarami. Qatungaanut Norsarmiut saassussipput. Assersuinertik iluatsinngikkaat sinaaninngaanniit aamma målinngitsoorfigalugu. Ilani aamma oqartariaqarluni GSS una arsarneq aqulluarpaat, taamatut oqaatigisinnaagaanni imaappoq ulorianartorsiunngillat, ulapinnerusariaqanngillat, taamaallaat assersuilluarunik taavalu måleriartarnertik iluatsikkunikki tassa qularnanngilaq naammagisimaassagaat massakkut unammineq. Norsarmiut assersuinertik iluatsikkaat titarnermut tunniunneqariaraluartoq tigullugu. GSS-imi nummer 15. Malik Frederiksen, ukiut kingulliit soorlumi uninngalaareernikuulluni massakkut aallarteqqippoq. Tassa inuusuttuaqqani ilisimaneqarluarluni aamma håndboldeqataasarnikuuvoq Malik. Taamaattorli massakkut ukiut arlallit ilaanngeriarluni qujanartumik aamma aallarteqqippoq. Immaqa piumassusineqqissimanini pissutigalugu. Imaalluni Nuka Heilmann periarfissarsiorneq iluatseqarpoq, tassani aamma tigummineqaraluarpoq taamaattorli aamma målmandi saneqqullugu. Norsarmiut periarfissarsiortut. Taarsiinertik iluatsillugu avataaninngaanniit qissillutik periarfissarsiulerpaat. Ammaariartarnitillu iluatsissagunikku sinaatungaanoornerusoq aallaavigalugu periarfissarsiorput sinaatungaanullu iluatsilluinnaqqilluarlugu talerpiata tungaaninngaanniit. Taava Aqqa Nuka iluatsilluinnarlugu talerpiata tungaaninngaanniit ingerlappaa. Tassa aallartitseriaraluartoq aatsaannguaq unitsitaapput GSS-ermiut pissutigalugu tunniusseqqaartussaq siullerpaasussaavoq taassumalu tunniussinermini titarnermi qeqqa tummartussaallugu. Taamaanngippat aallaqqaataaniit aallartinneqassaaq. GSS-ermiut saassussinertik iluatsinngikkaat aportaaginnartutut nalilerneqarluni Norsaq saassussiusukkasuumik iluatsillugulu målmandip niaqua saneqqutilaarlugu isertillugu taamaalillutik målit nikingassutaasoq qulinngoqqipput. Tassa nalunngisatsinnik taamaaliorsinnaapput. Aammalu qanillattussaagunikkit amerlanerusariaqarlutik taamatut sukkasuumik saassussinerat. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut ingerlateqqillugu Nuka Heilmann avataaninngaanniit attorneqaraniaasiit isertitsivoq. Nuka massakkumut aqqanileraarpoq. Nikingassutaasoq. Ja, nikingassutaasoq. Ullumikkut. Ullumikkut massakkumut. Norsaq HC-p GSS isaatitsinera unikaallatsinniassagit Nuka immikkut eqqumaffigalugu iliuuseqarfigisariaqaraluarpaat. Nuka ajornanngippasitsinnik isaatitsingaatsiarpoq massakkumut. Akornusersorluarnerusuugunikkit immaqa aamma målmandimut. Norsarmiut iluatsilluinnarlugu kiisami oqangajappunga. Tassa aatsaannguaq aamma takuarput Norsarmiut arfineq-marluullutik baanimi isersimasut imaappoq målmandertik aniseriarlugu. Taava arsartumik ataatsimik ilallugu amerlanerussuteqalerlutik baanimi. Taanna iluaqutigivaa annerusumik amerlanerussuteqalersitsineq ajoqutigivaa iluatsinngippat. Taava målmandeeruteqqassagamik. Ja, tassa. Iluatsinngippat arsartoq målini iserruusaannarsinnaannginnami arsarlu annaallugu. Ja. Taamaasisoqassappat straffertussaassapput unammisaat. Naak målmandineqqinnikuugaluartut. Tassa illersuinerminni iluatsippallaannginnamikku strafferfigitittussanngorput Norsarmiut. Aammalu iluatsillugu nikingassutaasut aqqanilinngorteqqillugit 22-raartoq GSS Norsarlu aqqanileraartoq. Arsarneq nikippallaanngilaq, unammineq immikkoortuata siullerminngaanniit nikippallaanngilaq massakkut. Norsakkut siornatigut takugaangatsigit piumassuseqarpasinnerusaraluaramik sukataarnerullutik. Aammalumi iluatsippaa. Ja. Aallaqqaataaninngaanniit aallartinnerluppasikkami massakkut uggornarpoq. Ui. Taanna sinatungaaninngaanniit måleriaraluartoq tunuatungaaninngaanniit imaluunniit saneratungaaninngaanniit ajattarneqarnani pissutigalugu iluatsinngikkaa. Tassa dommerit aamma ilinniartinneqarnerminni aamma uani unammersuarnermi piareersarneqarnerminni piumaffigineqarnikuupput taakkua ingerlaannaq anisitaanermik kinguneqartariaqartut ulorianarsisitsisinnaagamik tunnerlunnermi imaluunniit ajoqusernermi. GSS strafferluni periarfissaq siulerpoq. Iluatsinnagulu. Hej, ala. Sakkukitsunnguamik salloqittariavissoraluarpaa iluatsinnagulu. Aamma illu Norsarmiut periarfissarsioqqipput. Uani immikkut isertitsipput sungiusaasoritigalugu massakkut arsartortoq Miki Heilmann, tassanukap angajua. Taassumalu ilisimaneqaatigisarpaa akornusersuillaqqissutsini assersuinermi. Tassanilu aamma uani isertitseriaraluarneq pinngitsoortippaat, GSS-imiut periarfissillugit sukkasuumik. Oj, naa. Aammalu måleriarnermini marluullutik apornertik pissutigalugu ajoquserpoq. Assut anniarpalulluni taamaammat soorlu arlaannik ajortoqavissimanissaa ilimanartoq. Seeqquni, naa. Atagu. Kisianni tassa arriillisinnerani takussuarput. Aporamik, naa. Tassa. Aala, naa. Imminut apornerminni. Singernini. Taavalu inuk aamma apuisoortoq una ila oqimaalluni angigami, apornera sakkukinnani. Tassa imminut pisuutippasilluni pigaluarpoq kisianni pisuussutiginngilaa soorunami. Soorunami. Unammineq tassa taamaappoq, håndbold tassa taamaappoq. Aamma piaarinngilara. Una naak immaqa pitsaavallaanngikkaluartoq arlaatigut tassa Norsakkut aamma mumisitsiniarnermini, allannguiniarnermini atulaarsinnaavaat unikkallarneq. Naak pitsaanngikkaluartoq kisianni oqaloqatigiissutigilluarsinnaavaat aqqutaani qanoq allatut iliorsinnaanerlutik. Tassa Mali ajoraluartumik ajuissimammat akiitinik aavaat. Unammersuarneq ajoqusivissimassaginnaq assut uggornassaqaaq, taamatut ukiut arlallit uninngareerluni GM peqataaqqilluni qularnanngitsumik qilanaaruttorluni ila tassani killeqassappat. Kisianni GSS-imi arsartut pitsaasut amerlaqigamik, imatut sanngiillissutiginavianngikkaat. Immaqa ajoqusersimasoq pivallaanngikkaluarlugu una massakkut unammineq eqqarsaatigigaanni marloqiusamik kinguneqarsinnaavoq, taanna ajoqusertoqartarnera kinguneqarsinnaasarami aamma holdi arlaatigut sunnerneqarsinnaavoq, soorlu GSS aamma sunnerneqarsinnaavoq uani pisumik. Illuatungaanilli aamma Norsarmiut arlaatigut sunnerneqarsinnaapput. Holdi ukua eqqarsaatigivallaalertoorunikku ajoqusertortartut sunersoq. Aavalu unamminertik immaqa pivallaarunnaarlugu. Taanna Qallunaatoorlu koncentrationimut imaattoq ila eqqarsarluarnermut kinguneqarsinnaavoq. Piareersimanerallu immaqa annikillilluni. Taanna Narsarmiut iluaqutigiinnarsinnaagunarpaat. Yes, minutsit 11 ingerlareerput. Målit nikingassutaasut 11. Tassa aallartileratta oqaatigaarput piareersarluarsimasutut aamma imminnut tamarmik oqaatigigaluarput uani. Kisianni aamma unammineq siulliuvoq, unammineq siulleq sunniuteqartarpoq piareersarsimassutsimut. Pissangavallaalaarsimagaanni taavalu sungiusaasut immaqa iluamik imaluunniit eqqortumik arsartuni pisimanngippakkit taava arsartut pissangavallaarnerat ajoqutigilersinnaavaat. Immaqa taamaattoqarsimasoq-una. Taamaariaannaavoq, aamma kisianni imaariaannaavoq soorlu Norsaq eqqarsaatigalugit arsartut pingasut paanimiititaasut peqannginnikuunerat imaluunniit ukiup sæsonip ingerlanerani arsaqatigisimannginnerat imaassinnaavoq aamma taanna sanngeeqqutigisimagaat. Kisianni aamma imaariaannaavoq ullumikkut arsarnerloriarlutik Norsakkut unammineq tullianinngaanniit ullumi ila inernerusussaq takulaariarlugu taamaaginnassappata ullumikkut unammineq puigoriarlugu tassa aqaguminngaanniit sukataarneq nutaaq ullumikkut unammineq ilinniarfigalugu. Tassa Aqqalu aallaqqaataaniilli iluatseriaqattaakkaluarluni iluatsittaleqai. Avataaninngaanniit måleriarnerit aallaqqaataaninngaanniit iluatsinniarsarigisani målmandi tigusaqaramiuk tassani. Massakkut måleriarnerit kingulliit iluatsilluarpaat avataaninngaanniit. Aamma nikinnerup kingorna GSS målmandimik taarserami. Inuk mikinerulaarpoq Iisaaminngaanniit. GSS-ermiullu straffemik isertitseriarnertik iluatsippaat nikingassutaasoq aqqanilinngorteqqillugit 24-13. Massakkut Norsakkut saassussanertik ingerlappaat. Isumaqatigiissutigisartillu apeqqutaalluni suminngaanniit aallartissanersoq. Tassani maluginiagassaapput saamiata tungaanut titarnertuuteq, titarnimiittuuteq aallartikkunikku taava talerpiata tungaanut saassussillutik aallartissapput. Taamaaliorpullu taava periarfissarsiornertik ingerlatiinnarlugu saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut, uterteqqillugu saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut, qeqqaninngaanniit iluatseriartik iluatsinnagu sukkasuumik GSS periarfissillugu saassussinissaa målimiittoqanngitsoq. Ajornannginneraqalugu, kingulersortilaaraluarluni GSS siuartillugu. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Norsarmiut massakkut periarfissarsiornertik ingerlaqqissavaat, ingerlateqqissavaat. Målmandertik aniseqqippaat, titarnermiittuutitik marlunngortillugit. Taamaalilluni amerlanerussuteqarniarsaralutik saassussisussanngorput. Aammalumi sinaatungaaninngaanniit iluatsillugu. Norsaq 14-eraartillugu, målmandilu taarserikatappaat, iserterikatappaat. GSS-ermiut periarfissarsiortillugit. Qeqqaninngaanniit eqqissillutik SAK, GSS-ermiut periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut ingerlateqqillugu, talerpiata tungaanut uterteqqillugu qeqqaninngaanniit. Iluatsinngikkaat Norsarmiut eqqissillutik. Saassusseqqippaat avataaninngaanniit aammalu iluatseqqillugu Norsarmiut 15-eraartillugit. Aqqalu Sandgreen. Aqqalu Sandgreen isertitseqqippoq assut. Ukua siullermik første halvleg imaluunniit immikkoortumi siullermik iluatsinngisanik massakkut iluatsittaleramigit qujanartumik immaqa taakkua kinguarnerunissaraluaq massakkut pinaveersaartippaat. Kisianni GSS-ermi målimiittumik taarseeqqipput, Iisaap iserteqqippaa. Ui. Taamaalillutik assersuinertik iluatsillugu iseriaraluartoq unitsippaat. GSS-ermiut periarfissarsiorlutik ingerlatseqqipput. Saamiata tungaanut. Talerpiata tungaanut uterteqqillugu. Mikilu siullermeerluni måleriarnini isertitseriarnini iluatsippaa. Aamma nukkamisulli soorlu akornusersorneqarpallaarani attorneqarnaveersaarluni iluatsillugu. Kisianni aamma Mikilu Nukalu assersorniarnissaa ajornakusuulaartannguatsiarpoq, periutsit assigiinngitsorpassuit atortaramikkit måleriariaatsit, immaqa arsartut amerlanerit ataaseq marluk pingasut periutsit atorajunnerusarpaat. Taava Mikilu Nukalu maluginiaraanni periusaat arlaqaramik assersussalluni nalunartarami ila talia ataatungaaninngaanniit måleriarsinnaasarpoq imaluunniit qullasissukkut. Ilaanni immaqa assersuisut piareersimatinngitsoorlugit. GSS-ikkut periarfissarsiortut sinaata tungaanut pigaluarput iluatsinngitsoorallu Narsarmiut sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissaqarput. Aammalumi iluatsittunnguugaluarpaat saassusseriarnertik kisianni måleriarmat illuatungaani eqqortikkami kisianni titarnerup iluaniinnera pissutigalugu GSS-ermiut arsaq tigusariaqaramikku tiguaat. Taamaalilluni saassussinertik allanngummaluujoq massakkut aamma maluginiarneqarsinnaavoq erlersuinermi niperiusertik allanngortippaat. Tassa katillugu 45 minutsit sinnerlugu unammereerlutik aatsaat allanngortippaat. Inuit marluk siuarfigalugit. Akornusersorlugit saamiata tungaani talerpiata tungaanut arsarnerup ingerlanera akornusersorlugu iluatsillugulu. Tassa immaqa qangali periarfissaasoq. Taama. Atunngisartik massakkut iluatseqaat. Siorna eqqaamavara NÛK GSS-ilu unammigamik Ilulissani. NÛK finale ulloq sioqqullugu GSS-imut unammillutik siuaqqaannangajaavipput. Aamma taamatut GSS-ermiut tikissimaannangajaavillugit arsaramik iluatsillugu. Uggornalaarpoq Norsakkormiut taamatut siuajarnerusimanngimmata. Kisianni tassa aatsaat GM-i aallartippaat, imaappoq massakkut misilitassatik una atorluaannarlugu misilittarunikkit, tassanikkami aamma ilaasa sungiunnissaat. Tassa siunertarivaa saamiata tungaani talerpiata tungaanut arsaq ingerlaartittarnera allanngortissallugu. Aammalu iluatsippaat. Uippallertitsiniutaagami. Aamma iluatsippaat. Imaappoq arsamik tigumminnittup tunniussivissaarunnissaa periarfissaqartillugu. Taamaalippallu uippalleruni kukkusinnaalluni. Aamma aappassaa iluatsippaat. Norsarmiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut. Qeqqaninngaanniit iserteriarlugu iluatsillugulu. Qeqqata tungaaninngaanniit målmandi periarfissinngitsoorlugu. Aamma assersuisut iluatsinngikkaat imaappoq attorneqarpiarani. Aamma arsaq tiguinnaavillugu pissilluni måleriarami. Aamma iluaqutaalluni iluaqutaasoq. Periarfissarsiornertik sukkasuumik saassussinertik iluatsinngikkaat. GSS-ermiut tigoqqillugu periarfissarsiornertik aamma ingerlatissavaat. Tassa iluaqutaa aatsaannguaq takuarput uippallertitsisarami. Illuatungaanilli ajoqutaa iluatsinngikkaangami arsartunik periarfissiisarami annertoorujussuarnik. Tassa. Assersuisui siammaqqanermik. Uani soorlu takusinnaasarput. Nalinginnaasumik ikioqatigiiffissaraluami ungasipallaalerlutik ikioqatigiissinnaajunnaartarami. Taamatut paarsiniaraanni aamma eqqummaariffigisariaqarami imaluunniit unammissap unitsissinnaanissaa sukkasuumik ingerlalinnginnerani. Eqqummaariffiginngikkaanni ila kingusinaareertussaagami taama aatsaaginnaq takuarput Aqqalunnguup. Aqqamaa. Lukas Aqqalunnguup qaangerpaa assersuisunut. Tassa piumasaqaataa uaniinnerulluni sukkanerusumik aamma arpalernissaq assersuinermi taanna atussavaat. Norsarmiut periarfissarsiortut iluatsillugulu aammalu 2 minutsit naleqartumik saassussinertik iluatsippaat, taamaalillutik 2 minutsit tulliuttut amerlanerussuteqarsinnaallutik målillu nikingassutaasut qulinngoqqipput. Eqqaasitsissutigeqqissavarput. Isiginnaartunut allaqqasoq takusinnaasarsi. Første halvleg tassa immikkoortoq siullertut allaqqagaluarpoq, kisianni immikkoortup aappaa ingerlapparput massakkut, tassanilu 9 minutsit 30 sekundillu missaani ingerlareerput. GSS-ilu tassani siuaqqalluni målinik qulinik. Norsarmiut assersuinertik iluatsikkaluttuinnartutut isikkoqarpaat allanngortilaariaramikku siuttulerlutik. Akornusersuinertik taamaalillugu GSS-ermiut. Naak assersuilluaraluarlutik sinaatungaaninngaanniit iluatsippaat Norsarmiut. Taassussinertik massakkut periarfissarsiornertik aallartissavaat. Tassani maluginiassavarput aasiit aallartiffissaa titarnermiittup talerpiata tungaanut inissikkiartornera marlunngortillugillu. Imaappoq sinaanut ingerlateqqillugu iluatsillugulu talerpiata tungaaninngaanniit sinaaninngaanniit isertitsillutik. Tassa naleruutiinnaleqqapput, imaappoq qanilliartunngillat. Kisianni aamma nikingassutaasut annertusiartorunnaaqqavoq massakkut. Minutsillu kingulliit arfineq-pingasut taamaaginnarsinnaappat, suliluunniit qanilliallaqqissinnaagunikkit Norsarmiut suli iluaqutiginerulersinnaavaat unammisaqattaarnerit ingerlanerani. GSS-ermiut periarfissarsiorluarlutik. Sakkortuallaanngitsumik målmandi sillorittarluarlugu. Mikip isertippaa. Norsarmiut. Ai. Periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat. Unammisami isigaa eqqorlugu. GSS-ermiut tamakkeqqipput assersuisut. Aappassaanik isigaa eqqorneqarpoq, kisianni siggartoqanngimmat ingerlarsaq ingerlatiinnarneqarluni. Norsarmiut periarfissarsiortut. Talerpiata tungaanut saamiata tungaanut ingerlasut, talerpiata tungaanut sinaanut piareersimalluanngitsoorlutik sinneri unikaallappoq, dommerillu assani qullaraa isumaqarpoq målerianngikkuni massakkut tunniussinerit arfinillit periarfissarigaat. Inatsisit malillugit. Kisianni siusinnerusukkut dommerit siggarsinnaapput. Massakkut tunniussinerit sisamat amigaatigivaat måleriartariaqarami måleriarput. Kisianni aamma sungiutassaasoruna taanna. Siullermik nalunartarnikuugami qanoq sivisutigisumik måleriarsinnaannginnerluni. Kisianni nalunngikkaanni arfinileriarluni tunniussigaanni måleriartoqarsinnaasoq. Taava aatsaat tassami periarfissaqavitsillugu tunniussisoqarsinnaavoq. Tassa arsartunut aamma taanna iluassooq. Siornatigut dommeri talinik qullaraangat ila nalunartarami qaqugu siggасsanersoq. Massakkut periarfissarsiornertik iluatsippaat, GSS-imiut assersuinerit unikaallannerat iluatsillugu aalassarinnartik annaaniariaraat Norsarmiut iluatsippaat nikingassutaasoq. Mål nikingassutaasoq quliupput suli. GSS-ermiut saassussisut. Arsartut eqqarsaatigigaanni tamarmik taarseraalluartorujussuunnguatsiarput unammineq siullermik pisariaqannguatsiarami aamma. Tassa taamaappoq. Titarnerup sinaanut tunniuteriaraluarneqartoq iluatsinngimmallu kisianni aamma tigoqqarneqarnini pissutigalugu 3 meteri. GSS-ermiut saamiata tungaanut saassussisut. Sinaanut tunniuteriaralugu iluatsinngikkaat aportaasimaarlugu Norsarmiut saassussipput sukkasuumik. Titarnermullu tunniunniaralugu iluatsinngitsoq Norsarmiut periarfissaqarput saassussineq tigummiinnarlugu qissillutik. Saassusseriaatsimik arlaannik aallartitsissallutik. Iluatsippaat kingullertigut tassa talerpiata tungaanut saassussinertik ingerlassallugu massakkut saamiata tungaanut. Ai. Iluatsinnaguli. Iluatsinngilaalaarlu. Unikkallalerput, periarfissaqarpugut, kisianni tassa GSS-ikkut team timeouterput, unikkallarput minutsi, oqaloqatigiissutigissallugu suna pitsanngortissanerlugu. Forsvarimi siuanngitsooqattaarput. Arlaat. Taanna oqaannartarlusi imaattorput. Uangaanoqanngitsoq. Aap. Angrebimi arsaq ingerlatiinnissaat aftale taakku nuanniikkartoq. 5 minutter, sianinngulersoq. Tålmodighed i angreb. Stille og roligt. Kom nu. Aqqa torrak, god udfordring. Imaassinnaavoq immiunut nalunngingaarami oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit isumaqatigiinnartassallutik ilaa. Kisianni naggataatigut aamma tusarparput eqqissillutik. Aap. Tassa qulakkeereeramik ajugaanissartik ilaa minutsit taama. Tassami unamminnaalerivissorlu angineqarnaviarnatillu. Angineqarnissaa qularnarami 5 minut, minutsit tallimaajunnaareeramilluunniit ilaa målit qulit angineqarsinnaanaviannginnamik. Ulapilinnginnissartik, taavalu eqqissillutik saassussinissartik periarfissaq pitsaasut utaqqillugu. Immaqa siunertarinerugunarpaa pisariaqanngitsumik pisoqarnissaa. Imaappa ajoqusertoqarsinnaanera annikillisinniaannarlugu. Taamaalilluni GSS-imiut ingerlatserusaarput. Ilisarnaatertillu aamma eqqissivillutik periarlutik sukkatsissaqqaaramik oriinnannguaq. Sukkatsillutik aallartipput. Tassa nikerapalluttarput. Qeqqata tungaaninngaanniit. Qeqqata tungaanut. Saassussinera tamarmi qeqqanut ingerlavoq massakkut. Ui. Iluatsinnerlu ajulerlugu. 3 meteri. Aatsaannguaq saassussinerata ilisarnaataa tassa kikkut tamarmik qeqqanukarniarsarigamik. Taamaalilluni Norsarmiunut ajornannginnerulaalerluni. Sapinngisamik siammarterniarsarisussaagami arsarneq iluatsissagaanni. Kisianni uani immaqa eqqissisimaarpallaangaalersimarikatapput. Imaassinnaavoq tassa. Arsarneq oqikkarpallaaraangami qeqqata tungaani aamma assersuisunut ajornanngitsuarasarami. Assersuinissaq. Eqqissillutik saassussillutik aallartipput. Talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut. Qaliang avataaninngaanniit iluatsinngikkaat Norsarmiut periarfissaqarput nikingassutaasoq målinik qulingiluanngortissallugu taannalu aatsaannguaq oqaatigineqareersutut iluaqutigisinnaavaat. Nikingassut annikillisillugu. GSS arsartuinnaq marlunnik saamittaqaraluarput, Danny Brandt aamma Bruno Bager. Suupinerput isersimarpianngillat. Imaattoq GSS oqaloqatiginerani oqaatigivaat taanna ajoquseqqalaarsimasoq. Aap. Kisianni sapaatip akunnera kingulleq iluaallassimalluni. Aap. Imaassinnaavoq taamaalilluni sipaaraat. Sipaaraat. Aap. Unammisaqattaarneq ingerlanerani isersimaneruniassammat. Massakkut ajoquserani siullermik. Taamaalilluni Norsakkut saassussinertik iluatsikkaat. Nikingassutaasoq mål qulingiluanngorteqqillugu GSS-ermiut saassussipput. Saamiata tungaani, talerpiata tungaanut, ingerlatillugu qeqqaninngaanniit, Miki ertarneqarani. Nikingassut mål qulinngorteqqippaat. Norsarmiut. Tassa una arsarneq eqqarsaatigigaanni, qilanaartupilussuuvoq pissangassanganermik. Aap. Qanoq Igiviuk, qanoq nalilersinnaaviuk massakkut arsarneq ingerlareersoq? Neriuppunga Norsaq una unamminerluttut uani unamminermi. Piginnaasaat qaffasinnerupput. Qaffasinnerusut takisareernikuuagut. Imaariaannaavoq ullumikkut ulloq eqqornerlullugu arsarnerluttut. Neriunniarta. Neriuppunga, ja. Eqqarsaatigalugu tassa. Makku unamminerit pissanganartik angusaqattaallutik unamminerit, nuannertarami isiginnaarlugit. Aamma neriuutigisimagaluarpara imaariaannaruma aamma taamaattoqartoq. Unammisaqattaarnermi uani unamminerit arlallit taamaattoq isiginnaarumaarigut. Tassa iluatsingajavikkaluarpaat saassussinertik Norsarmiut. GSS-ermiut periarfissarsiorlugit. Qeqqanut tunniunneqareersoq. Assersuisa iluatsippaa unitsissallugu, 3 metertussanngorput GSS-ermiut, minutsillu ataaseq affarlu missaani amigaataapput massakkut. GSS-ermiut periarfissaq. Aap. Illit uku unammisut aallartinnginnerini qanoq takorlooreersimagaluarpit taamatut inerneqarnissaa? Tassa periarfissarsiornermi imaluunniit piareersarnitsinni oqaloqatiginerilu sungiusaqatigiissimanera imatut paasillugu sungiusarnerisa annertussusia assigipajaarsimanera. Taavalu aamma Norsarmiut siornatigut pikkorissigaluttuinnarnerata neriutsikkaluarpat unammineq pissanganarnerussasoq. Kisianni aallartinnerliornertik soorlu qaanginngisaannartooramik. Kisianni aamma eqqaamallugu illit aamma oqaatiginerat Nuka unitsikkuminaappoq første halvleg, imaappoq immikkoortumi siullermi unitsikkuminaappoq, nikingassutaaverlu aqqaniliusoq. Aqqaniliupput Nuka pisertitai piffissap sivikitsup ingerlanerani, taamaammat annertoorujussuuvoq. Uanilu saassussinermi Norsaq straffertussanngorpoq. Sakkortuuliortoqarnera pissutigalugu angisitaasoqarlunilu GSS-iminngaanniit. Brian Tuku anisitaasimarpasippoq. Miki. Miki. Aa, Miki. Miki Tuku Sørensen. Miki Tuku Sørensen anisitaavoq. Taamaalilluni unamminermi uani iseqqikkunnerani GSS-ermiut naammassissapput avataaniittut pillimaasut. Sekundillu massakkut 25 amigaataasut Norsarmiut. Norsami aamma aana veteranertaa isersimavoq. Hector Lennert isersimavoq kisianni aamma iluatsinnagu. Tunniunnerlunnera pissutigalugu. Ukioqqortulaartukasinngoraluarluni taamatut peqataaneq aamma nuannerpoq. Suu, taamaappoq, taamaalilluni unammineq naammassivoq, avataaninngaanniit måleriarneq ataaseq. Måleriartoqarumappat. Soorlu piumasoqarpallaanngitsoq. Toqqaannartussaassavaat. Misilillugu isertitseriassaaq. Ala. Ala. Iluatsingajavippaa. Taamaalilluni unammineq naammassivoq GSS. Norsarlu unamminerani GSS ajugaavoq 30 isertitaqarluni. Taavalu aamma Norsarmiut 20-raarput. Tassani måli amerlassusia eqqarsaatigigaanni taama ajutoortigisoqarunanngikkaluarpugut imatut paasillugu 30-raarlutik ajugaasut nalinginnaasorujussuupput. Uanilu una assersuinerminni iluatsitsinnippallaarsimasutut immaqa isigineqarsinnaasut illuatungaanillu unamminerup aappaani siullermi. Tassani målinngippallaarnertik massakkut aallaqqaataatungaani målinngippallaarnertik taanna ajorsarsutiginerujussuuvoq. Suu, tassa unamminerup immikkoortup aappaani isertitsinerit isigissagaanni GSS-ikkut 13-eraarput, Norsakkut 12-aarlutik, ila nikingassaq ataasiinnaavoq. Unamminerup immikkoortuani siullermi aamma taamatut aallartilluarnerullutik ingerlasimasuugunik. Nalinginnerusimassagaluarput. Yes, tulliullutik unammiumaarput arfineq-marlunut, arnani NÛK aamma SAK, maannamut qujagallarpugut. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.